Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer nawq-eu dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer nawq-eu dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer-anr cantae Gawqjawq gawqdur mirkhanq danrtav paw doeni jawr-awr, mrjaq khawf dawr-awr, yawqnan navluf laqkhaq caer caer-aer daefluf jawrluf-eu Aqkaqyaq, Aqkaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr noeqmawr-awr, dawqcaf dawqjawr mr-eu ma. Ardov aqnyir, aqyawr aqyuif aqmuiq, aqpiq aqbawr yawqghaq navluf-anr dawqcaf dawqjawr mr-eu ma de. Yawqghaq navluf aryamq birtaq-awr, nawq-eu dawq Aqkaq-eu dawq-anr narhaq-awq. Nawr maqya gaq haw-euq jeq ghawqmyani jav mae. Mirkhanq khoertav tiqnan sar-ir tiqnan, tiqnan tiqjeq nyiq jeq pyeuflar luf-eu nawr yagaq haw taef-a. Aerkhawf, ngar-aq, mirkhanq khoertav pyeufluf-eu jeq jagaq-eu ghaq maqngeur. Saflar pawdzer-euq garkawv, uqduq tanq-eu yansanrkhof garkawv jagaq jamaeq-eu ghaq ma. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq gaf nar, aqbui yawlmr, maeqtsoeq yawlmr loq-eu maqngeur-a laq? Yawcar car nar, ircuf yawcaef loq-eu maqngeur-a laq? Teugar durni, aqdui yawdaef daef-eu heu lafkhoer, yawqyamq yawqlaw navluf-anr aqyawf jeq aqyawf mawf-eu mae. Yaqguq guq ngae tiqjeq, tsawrkhav khav ngae tiqjeq mawf-eu loq-eu jeq beugar-eu mae. Teumirnae aqdui daef ngae nae saflar zir gharduq yasar noeq-awr, yapov mawr taq, yalaeqhmq taq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Jarlif garkawv lafkhoer-euq dawqdaq tiqdawq jamaeq ma. Nawr nawqda baqdanae yadaef le-euq lof-aer, nawqda-euq aerdawq narhaq-awq. Nawqma tsawrmawq mawqlar ngae, yawzeu bawnaeq-awq. Yawtsaq yawdawr jeq, yaqsiq nuiganr tsawrganr dzawgeuf-eu jeq hawr-eu nuima-anr noeq-eu heudeuq-aq, arpoeq arnavni khav khawf povgeuf-eu tsaq mae. Aerkhawf, arpoeq khavdui dui-eu mirnae anqdzae-eu maqtsaq-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq aqda-aq, laqkhaq caerduq jav mae. Tsawrganr anr-eu aqli jawr-eu tsawrhaq-aq, khanqsaer jaev-eu tsaq mae. Nawqda nawqma nawq-anr nuima huiqkhar yaq-awq. Nawq-anr baw-euq aqma nawq-anr laqkhaq caerduq bi ya-awq. Ngaqli-or, nuima lafkhoer ngaq-anr khawtsov taq-awr, ngaq-euq daefjeq daefkawv-anr dzawgeuf-awq. Maeq maqlar deuq khawr-eu, khar ghae mawf-eu ghae-eu yaqmiqzaq deuq-aq, shir-eu lanrju-anr dur-eu mae. Aqyawfmaf tanrjoe lof-aer nawq-anr lof-awr, khaqdzerzaq ghawqmya ghaq-anr lavcawv-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, tanqkuiq maqngeur, dawr maqhawr, cuif yaer maqngeur, oq-iq maqcaf laer daq-eu mae. Yawqha-euq cawq mae jer, yawqha-anr muir-awr lavcawv lar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr povjawr-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq sher. Miqyaer dawqkawq-aq, aqdui-euq zir-anr nae poeqdzaeq dzaeq-eu arpoeq khavdzaeq dzaeq-eu jeq mae. Miqyaer-euq dawq taf-aer poeq-eu khav-eu mirtsaq khoertav tiqjeq-iq maqjav-a. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, heu tiqyir khawr-eu aqkar tiqyir-anr keuvni maqpov maqpar lar, maqpeuq maqoe-ir, maqpiq maqbyov-ir ni yif-eu gmq-eu mae. Teumirnae nawr pyur khawr-eu shaer pov navmaqtser poeqdui dui-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr pov-awq. Khaeq, heugar narhaq-awr dzawgeuf-awq de. Nymq-mr 1000 khof-eu garkawv jamaeq ma. Jarlif garkawv heu lafkhoer boftaq-euq 1000 khof-eu garkawv-aq, yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer sharnoeq-eu maqngeur-a. Tiqghaq tiqjeq-aer heulof-aer sharnoeq-eu mae. Kalizaq tiqdeuq nae sharnoeq-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur zafkale-awr, shir-eu deuq ghofdaef lar-awr, maqshir ni daefkeuv-euq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer mqdmr jav gar tanqpuq ler-awr, aqyawf naeq-aer 1000 khof uvlanr ghaq-awr nae 1000 khof byanlar nar, Naef Saqdaq-anr li-ir-euq maqbaw-eu duqkhanq-anr dawvtaq-euq tiqkhaeq pyaeqdov-awr, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr bi ghofdaef lar-awr, maqjan-eu deuq-anr yarkhaq darnaeq-awr, daqoq siqbuir lanma-anr bi ir-eu mae. Naef Saqdaq-anr dawvtaq-euq pyaeqdov-awr, shir-euq lawrkiq zaqdeuq-anr bi ghofdaef lar ngae, 1000 khof byanlar-euq laer sawr-eu mae. Teungae, aqjeq ghae-eu laer bi ghofdaef lar-eu nga laer sharnoeq nar, yarkhaq darnaeq-awr siqbuir lanma-anr bi ir-eu aryamq keuvlar-euq mirnae mae. 1000 khof laer sawr-eu-aq, aqyawfmaf ghofdaef lar gar sawr-eu mae. 1000 khof maqbyan lar-euq minav-aer shir-euq Kalizaq deuq ghofdaef lar jir-euq mae laer sawr-eu mae. Kalizaq tiqdeuq par sharnoeq-aq, 1000 khof ya uvlanr-eu aryamq khoer-aq, maqyaf Kalizaq siq. Teu yawkaq-anr aqcawq ghawqmyani Miqyaer dawqkawq ya hageuf-eu mirnae, 1000 khof ya uvlanr-a laer sawr-eu mae. Kalizaq tiqdeuq par sharnoeq-eu, 1000 khof-aq, aryamq-anr aermawf-eu mae. Aryamq byanlar ngae, tiqbyan ni mae laer aermawf-eu mae. Tser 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 pov-euq 100, 100 tser pov-eu-aq, 1000 byan-eu mae. Teulof-aer dur-a laer shawr-eu mae. Kalizaq tiqdeuq par sharnoeq-eu-aq, aqyawf ghofdaef lar-eu gar nae yafkale-euq arnan-anr keuvni, heu yawkaq 1000 khof laer shawr-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, ghofdaef baebae lar-eu pov lafkhoer anr-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq mae. Heugar aertaq-euq ghofdaef lar-euq yawbae jeq hawr-eu nyiq jeq tiqjeq heulof-aer aermawf-eu mae. Ghofdaef lar-eu yawbae jeq-aq, saflar daef-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghawrmawr khawf ghofdaef lar-awr, mq khoertav Kali naeq-aer Miqyaer naeq-aer yajawr ler mae. Heu-aq marmar ni mae de. Ghofdaef lar-eu yawbae ghaq Yeqsur mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, jan-eu Kalizaq dawqtawvluf ya ghofdaef lar mae. Kalizaq deuq-aq, saflar yadaef-eu gharduq ya ghofdaef lar-eu mae. Lawrkiq zaqdeuq-aq, saflar yashir-eu gharduq, siqbuir lanma-anr bishaq bi ir-eu, bipuf ir-eu gharduq bi ghofdaef lar-eu mae. 1000 khof lafkhoer pyeuflar-eu yawbae jeq nyiq jeq bofanr taq-euq mae. Yawbae jeq-aq, Kalizaq, nyiq jeq tiqjeq-aq, arnan-anr taf-eu mae. Nyiq jeq luf aryamq tiqkawv mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 1 lafkhoer boftaq-euq, Yorhaq nae yamawr-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq-anr nae yaqkale luf gar ngar yamawr-euq ma. Aqyawf-aq, li-ir-euq maqbaw-eu duqkhanq-euq manqtawf tawqdur khawr-eu smrcav cavma yurluf mae. Aqyawf-euq myavpyawq aqjox-aer nga laer maqaer-a. Aerkhawf, aqyawf-aq, manqtawf tawqdur khawr-eu smrcav cavma yurluf mae. Aerkhawf ni, naeq-anr-aq, smrcav nae maqpaf-a. Dawq taef-aer bif-eu khawf ni, paftaq-eu lof-aer dur-eu mae. Smrcav nae maqpaf tawf-eu khawf ni, Yeqsur-euq dawq-aq smrcav mae. Naef Saqdaq-anr Yeqsur-euq dawq nae paftaq-eu mae. Tiqjeq-iq maqjanr khawf ghaqler nya mae. Naef-euq tsawrmyanr heumyanr anr mae. Naef Saqdaq heughaq tiqjeq-iq maqpar janrnya mae. Paftawf taq-eu lof-aer dur mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Yorhaq nae yamawr-euq nuirmanq manqma-anr nuirluf-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, yarkhaq dar-eu aqkawq-aq ya-euq deuq mae. Aerkhawf ni, tsawrhaq teudeuq-aq, armyavni laer maqaer-a. Yamr-eu jeq taef-aer aer-eu mae. Yarkhaq dar-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, tsawrhaq mae. Tov-aer mar-iq, tsawrhaq khoerdeuq-aq, aqcawq nae diq saef-eu gar yadaq-eu deuq maqngeur nar, yawqghaq navluf-anr aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tiqjeq dzaq-anr nae hawngae jawr, heulof-aer aermawf-eu paq. Yeqsur ghofdaef lar-euq gar nae yaqkale-eu heu yawkaq-anr aermawf nar, nymq-mr aqdui khawf Yeqsur naeq-aer uvlanr luf gar aermawf-eu mae. Yeqsur ghofdav ler-euq gar nae aqyawf zafkale-eu heu yawkaq 1000 khof aryamq laer shawr-eu lof-aer dur-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirkhanq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae laer aertaq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, shir-euq tsawrhaq nuideuq-aq, 1000 khof maqbyan lar-euq khoer-aq, maqghof daeflar-a. Teudeuq-aq, lawrkiq yaq deuq mae. Yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae kharmr kharshar-eu lof-aer darnaeq-awr, shir-eu jeq-anr, shir-eu mirkhanq-anr miqdzaq lanma-anr bafpuq-eu mae. Miqdzaq lanma khoer-aq, nyiq pov tiqpov shirduq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr jan nar, shir-eu jeq maqghaqler nya-a. Mq khoertav yajawr taef-a laer aermawf-eu mae. Ghofdaef baebae lar-eu pov lafkhoer anr-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq mae. Nyiq pov tiqpov shir-eu laer aer-eu jeq-aq, siqbuir lanma-anr ya ir gar aer-eu mae. Yawnyir 7-anr nae 10-anr keuvni 1000 khof byanlar nar, naef Saqdaq-anr pyaeqdov naeq-eu garkawv aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, 1000 khof maqbyan lar-euq khoer-aq, naef Saqdaq tsawrjeuq tsawrca deuq-anr maqmyawf maqshuir yanya ni, mqtav ghaqkhaer nae li-ir dui-euq maqbaw-eu duqkhanq-anr nyaef anr-awr, hawqpymq piqtaeq taq-awr, khoertav jmq diqtaq-euq mae. 1000 khof byanlar nar, aqyawf-anr tiqkhaeq taef-aer parpyaeq dovnaeq taef-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 14 lafkhoer paraer-eu, yawsanr khoerdeuq-aq, khaqpaq-anr dur-eu mae. Yawsanr khoerdeuq-aq, bisiq bimawr deuq janrmaeq luf-eu naef Saqdaq-euq yawsanr mae. Baoq yawr huiq-eu Miqyaer-euq arnan ngae nan guirdeuv-eu gharduq, mirtsaq khoertav doeni jawr-eu sanqpaq deuq-anr bi uiqlar-eu laer, yawsanr khoerdeuq dov-ir-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 8 lafkhoer paraer-eu, heughaq naef Saqdaq mae. Naef Saqdaq heumawr li-ir dui-euq maqbaw-eu duqkhanq-anr nae dovlar-awr, mirma oeqcoer oeqbawq-anr jawr-eu tsawrjeuq tsawrca deuq-anr myawqya shuir ya-awr, guirdeuv-eu gharduq bi uiqlar-eu laer aqyawf dov-ir taef-a. Tsawrjeuq tsawrca khoerdeuq-aq, gawrgav khawr-eu maqgawrgav laer kur-eu mae. Aqyawfmaf iqmalavshav-euq karshuif lof-aer myaq-eu mae. Naef teumawr nae kur uiqtaq-euq mae. Gawrgav khawr-eu maqgawrgav-aq, tsawrhaq khawr-eu mirkhanq-anr aermawf-eu mae laer, Jarlif garkawv heu lafkhoer boftaq-euq mae. Gawrgav tsawrhaq mae. Maqgawrgav mirkhanq mae. Teumirnae, teughaq-euq mirkhanq laer aermawf-eu mae. Yawjeq majeq-anr nae aermawf nar, gawrgav yawhuiq tiq ghaq mae. Maqgui jircoer ni myaq-eu teudeuq-aq, lawrkiq yaq deuq mae. Aqyawfmaf mirtsaq khoertav jawrbyan jir-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-euq saefghawv khawr-eu Miqyaer gaq-euq meuq khoermeuq-anr janlanr jir-euq mae. Aerkhawf, mq-anr nae miqdzaq gale-awr, aqyawfmaf-anr lavluf lavshaer-euq mae. Miqyaer yawr gaq-euq Miqyaer-euq meuq laer aer-eu Kalizaq deuq mae. Kalizaq deuq-anr lavcawv nyani lofjawq taq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer nae teudeuq-anr lavcawv-awr, Kalizaq deuq-anr bibuq ir-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 19, 20 lafkhoer keuvni heulof-aer aer-eu, jeqzaq yawhaiq khoermawr khawr-eu mirkhanq-euq sanqpaq deuq, manqjiq luf-eu ghaq-anr khawr-eu, manqjiq luf-eu ghaq-euq guirmaf-anr deuv laer uiqler taq-awr jawrluf-eu gar ngar yamawr-euq ma laer Yorhaq aer-eu mae. Yawnyir 10-anr khawf tiqkawv mae. Naef Saqdaq-anr khaeqnaeq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 11, 15 lafkhoer aer-eu, Yorhaq-aq, pyurdeuqni ghae-eu nuirmanq manqma khawr-eu khoergar nuirluf-eu ghaq-anr yamawr-euq mae. Yorhaq nae yamawr-euq pyurdeuqni ghae-eu jeq khoer-aq, yawmuiq yawshawr jeq-anr aermawf-eu mae. Mq khawr-eu mirtsaq aqyawf-euq maeqshi nae caevbyov-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawrni byov-ir-euq mae. Shir-eu tsawrhaq deuq huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf, dzoeqdzaq nuirmanq khoer-euq maeqshi yawfluf gar Yorhaq yamawr-euq mae. Teugar yawfluf-eu teu-aq, yarkhaq dar-eu laer yawfluf-eu mae. Sanqbof deuq pantaq-euq mae. Saflar daef-eu jalar-euq sanqbof khawf pantaq-euq mae. Sanqbof teu-aq, yawqghaq navluf nae mr-euq shar-euq garkawv boftaq-euq sanqbof tiqdmq khawr-eu, saflar daef-eu jalar sanqbof tiqdmq laer nyiq dmq mae. Sanqbof dmq-anr-aq, lawrkiq yaq nae mr-euq shar-euq garkawv boftaq-euq mae. Yarkhaq darnaeq-awr, siqbur lanma-anr bi ir-eu gharduq mae. Saflar daef-eu jalar-euq sanqbof dmq-anr boftaq-euq tsawrmyanr deuq-aq, mq khoertav yajawr ler-eu deuq mae. Kalizaq deuq mae. Kalizaq deuq nae mr-euq shar-euq deuq taef-aer boftaq-euq mae. Yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq deuq ircuf-anr nae shir-euq maqaer, arbawr, arbawr nae bidae saef-eu maqaer, khaqlaq khaqmr nae bikawf saef-eu maqaer, dawqtawvluf yarkhaq dar gar yadaq mae. Tiq ghaq-iq maqcaev dzeur nya, maqcaev buq nya-a. Yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, shir-eu jeq maqpar jav mae. Yawqghaq navluf-anr yarkhaq darcaev ghaq-awr, siqbuir lanma-anr miqdzaq-eu lan-anr bafpuq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer naeq-aer maqjawr nya-eu mirnae, siqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Aqjeq mirnae maqjawr nya ta laer aernar, daefngae nae Miqyaer-anr maqpov, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu, yawqha-euq nuinoeq nuilov kharmawf-eu jeq mr, kharmawf-eu lof-aer daefdaef-aer mrmr-aer, yawdaef daef-eu yawkhaeq jeq mr-eu, aqcawq arnavni maeqnaeq khawf maqnarhaq-eu, yama naqbawr-anr aqkuiq caef ngae maqgaq ler-eu naqbawr tsof-awr, maeqnaeq gar maqdur-eu arka lof-aer bicaev paw can-eu, naqlaeq laeqlaeq-aer daef-awr, zir daef jir-euq tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yarkhaq darnaeq-awr, aqyawfmaf nae mr-euq shar-euq shaqbymr yawkhaeq arpoeq siqbuir lanma bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq maqpyeuf lar-a. Daefngae yadzaq yadawr ni tov-awr, shirnar aqjeq pyeuf khawf aqngeur-iq laer aer-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heuzir daefngae yasaq yayanq yanar yagawr-eu jeq-aq, aqkar keuvle-eu jeq-anr sarcaev nyaq maqnyeur-a. Nymq-mr tiqshaq aqkar 10 shaq yarshaq, nymq-mr tiqdaq aqkar 10 daq yardaq yadaq-a de. Teumirnae, Yeqsur-anr maqghoe nar, zir tsov shaqdui-euq yanqdui-euq maqbaw ni mqmaq maqbyav yarzir yadaq mae. Teumirnae, Miqyaer nawq-anr gaqluf-a siq. Arsaq saq-eu aryamq maqkeuv nga siq tawr, nawr maqbi shaqni nuisar of-eu jeq bi yamawf-eu mirnae, Miqyaer dawqtawvluf ngae aryamq birtaq ngae, nawr yawkawr-aer Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr janlar-awq. Uqshoe yagaq dzeur-euq deuq nawr noeqtaq ma laq? Tiqnan keuvlar ngae-aq, Miqyaer dzoeqdzaq nuirmanq manqma-anr nuir-awr, tsawrhaqzaq dawqtawvluf aqyawf-euq maeqshi bi uiqlar jir-awr, yarkhaq dar mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq maqpyeuf lar maqkeuv lar-aer maqghae nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer sarjax aertaq-euq mae. Yawjeq majeq aerngae, aqdui caer ka nar, caer yaeq-eu arnan-anr dawq-eu ma. Ka-eu mirnae yaeq-eu arnan nanmuiq tiqnan jav mae. Teugar durni, Miqyaer mqmir bae-euq lof-aer, arsaq saq-euq mqmir heu lavcawv-awr, yawshuif janpar-eu aryamq-anr dawq-eu mae. Dawq-eu heu-aq, nawq-euq ngaq-euq gharduq mae. Yeqsur-anr maqghoe-eu deuq, aqdui Aqkaqyaq deuq Yawqghaq navluf nuisar bi-euq nuisar biya-eu gharduq, Miqyaer nawq-anr gaq-awr dawqtawvluf mae de. Yeqsur-anr janlar-awq de. Maqzif maqbeu mirheu-anr aqdui jawr-eu zir-anr, shaqzanq noeqshaq ghawqmya jeq-anr yamawr-eu khawfni, nuima taqcawv ghaq maqbaq ni zifdan ni uvtawq. Tiqnan keuv nar ghaq nav ya nav mae. Tiqjeq jalaer aqdui khoertav keuvle ngae tiqjawr, maqnoeq shaqni ghaq yur-awr, Yeqsur nawr dawqpae jawr-awq. Tiqnan keuv nar heu dawqtawv aqdui yadzeur ir mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni cantawq. Zifzif-awr nae Yeqsur maeqshi yale keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuqpyur dawqtawv yawshuif dzae nae, mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, maqnyoeq-ir-eu shuir uqkhov aqdui gharduq jav-awr, muiq-eu paerkhanq par pyur par shawr, Yeqsur nae laeqhmq taq. Oe-eu lafsawq, muiq-eu lafsawq, aqdirmar za mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni mqtawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.